Manakamano mano en nyasi mar rapar mar Jaramogi Oginga Odinga madhi nyime e boma ma Kisumo. Wadhi weche mamoko mag tuke ni Joloch adek mikwano omenda maromo siling 499,566 bang' lieko kare duoko mag tuke 11 e kind 13 e Shabiki, Midwik, Jakpot. Jaloch ka jaloch no omi omenda maromo siling 166,522. Johera mag adhula nigi thuolo mar donjo e kar go punda mar Shabiki mondo mi giliek tuke mag Africa Cup of Nations madhi nyime e Ivory Coast. Joloch adek go gin Anderson Maina mawuok Awa Sukari, Mary Kabui mawuok Karatina to kod Adija Mzee mawuok Murang'a. Wacha tuji introduce kwanza salamu. Nyaje mzee ya. Uko fiti? Naweza waambia Shabiki ni ukweli. Jaribu wewe unaopanga kufungua account ucheze, fungua. Mimi nimewin. Na ni mara ya kwanza. So si lazima ukuwe umecheza mara kadhaa, hata wewe unaweza fungua na win bado. Umesikia Anderson? Ameregister mara ya kwanza, akacheza mara ya kwanza, ameshinda bonus ya Midwik Jackpot. Hey! Na wewe? Enda kwenye www.shabiki.com. Tuko na vitu amazing. Jackpot zimejaa hapo, Midwik Jackpot, Super Jackpot. Alafu imagine saa hii ukiwekelea bet kwenye Shabiki. Bet ikiungua, tunakurudishia 10% ya stake yako. Kwa hivyo hii time ya AFCON hakuna kulose ndani ya Shabiki. Yena monda lore gi kanyo nyakwa Ramogi makmana na singo